Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Umqeqeshi weqela leKaizer Chiefs pha uCedric Kazi, umfana omdala, uye ke wancoma kakhulu uWandile Duba, ethetha kakuhle ngaye, esitsho ke esithi ke i-performance yakhe umfana omdala ithande ukunyuka. Kodwa ke eyicacisa into yokubana kuWandile Duba ngomnye ke wabadlala agqibele kudala ukudlala ebengayitholi i-game time, kodwa into ayibulela into yokubana ke iform uyibambile. Watsho esithi ke uyathanda xa kukho abadlali ababambe iform njengoWandile Duba, ngoba kwesi sigaba seleague kufuneka ngoku abadlali abasefomini ukwenzela into yokubana ke yonke le nto afuna ukuyizuza aze ayifumane. Uyabona ke baphulaphuli ke esathetha kakuhle ke uKhaze ngoDuba. Le nto kudala ndayithetha le nto, into yokubana uWandile Duba una-21 years umfana omdala, kodwa xa kuthethwa ngeplayer enesibindi kuthethwa ngalaa ntwana. uWandile Duba ixesha elinintsi mengenile ebaleni, noba kwenzeka ntoni umfana omdala uyazithemba. Kuninzi laa mfananyana lo akwenzileyo ekwenzela iqela leKaizer Chiefs. Ibingumbuzo into yokubana kutheni na kutshanje uWandile Duba wabonakala ehlala ebhentshini engasadlali, wabonakala ehlala esitendini engasadlali. Yimibuzo le endiqinisekile into yokubana ke abantu abanintsi bebenayo ngoWandile Duba. Kodwa ngoku umfana omdala baphinde babona into yokubana mabaphinde bambuyise, bake batraye into yokubana xa kuphinde kwabuya uWandile Duba akho tshintsho na lingakhona. Ewe, ndiyavuma ooDa Silva zizistrayikha ezine-experience, zizistrayikha ekudala ke zisendimeni, uWandile Duba esemncinci usakhula. Kodwa kuyafuneka ujonge into yokubana le player noba incinci na igalelo nalo apha etimini lingakanani. uWandile Duba kwiqela leKaizer Chiefs, ingakumbi xa kubalwa ngamafulusi phaa ngaphambili, ngomnye weeplayers endicinga into yokubana xa ngumqeqeshi mele uyazisebenzisa amaxesha amanintsi, ngoba unesibindi umfana lo and uyakwazi ukreyitha amathuba for abanye abadlali ukuthi nabo mabakore bawinise itimu. Iplayer enjalo awukwazi ukuyibeka kakhulu ngaphandle. Ndiyavuya ke umqeqeshi weqela leKaizer Chiefs ke xa eyicacisa ngolu hlobo imeko kaWandile Duba. Nawukhumbula into yokubana ke Amakhosi ngala aphumeleleyo ebetha iqela lamagesi phaa ngo-2-0. Yanotshintsho ke laa nto phaa kwiqela leKaizer Chiefs, lazinza phaa kunumber 4. Esicinga into yokubana ke abafana abadala xa kuvulwa beyodlala umdlalo wabo olandelayo bawuphumelela, bahambe bohlala phaa kunumber 3, bafike bazinze nalapho, ngoba eyona nto ibalulekileyo ifunwa yiKaizer Chiefs, imanagement yeKaizer Chiefs ke ngokuphinda back phaa eAfrika. Yiyona nto yabo ke leyo ndiqinisekile into yokubana bayibethelele ezintloko, bayixelele nabaqeqeshi babo into yokubana into esisiyidinga ngoku siphindiseni phaa eAfrika. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene nitsho into yokubana niva njani ngale meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.